O iai se isi au whaamoemoe toi whaatele ia le atinai. Pe o iai wisi fufuanga e toi whaatu se isi atinai a le o New Zealand nei ia au statu watunu u fo iolo o tapu ai mai Samoa. Ia e haftai le ataua. O le moni whaamarani lau sangonga o le iei le nanau tainga mo New Zealand toe walau tele pe toe whaisesi whale sosuana. Ia ona o le eima fuanga. Ona o le ai o sesina te waia. Ia tūlanga sa whamoemoe a whapea malanga mai se uso i Afrika. Se uso matua le Afrika o sa tangata fo i o le talent o le tū. O le taula malanga mai a mai la New Zealand. Ia whatua o le ia sa u langona e. Fausi si fale sosuana i fo i ala ua mala. Se on tō malan whanau. Sa mua fo i o le ia ilma fo fo ngai. Se taimi a umi pele ola male malus. Ia whai ana maua le awanua e toi aru sa mua whatu. Ua o te ro. E siri atuna le lei e tatanoa i fo. E siri atuna le lei au lau tupe maua i sa mua. Lo ne New Zealand e sa wale tupe. Ua iai ale me e anu anu. Se whapene si ai o. Tele tupe. Au Samoa. E maua le tupe teu I vai so uma ve so mona I le titile event. Au ingi. E na pia ko. O le ae e fusukangi anu me isken. Yep. Panela usonga. Ia tawa. Se ta ua lau whaasoa to inga. Ia whalongolongo fo I ai misa le tūle I ia o onga. Ai se foi le matango fia o le anga le o le tua I lana whaasoa I mo e ia malo wai. E wale ngata o whaile atina e New Zealand ne. Ia le foi wa mautu ia le atina I Samoa mo na ia inga. Ia e ta ua lau sau whaasoa ia o sau tu alalo fo I le ngata I le tau atina e ina o ni atina e lo tatou atu. Ia ai sidi lao na ta ua mo whana wa onga. Ia e maua ia ele na peni e maua I lau mea ai. Ia fo I tu lau ai ngai lau se laulu ia malau se luwane fa fonga anga le atu. Pamunu. Ia. Whaftaia le ataua ma whafsid. Ia. E tato nunga nei vai ngatai. Ia. Wai lava ua mai mua mai ma. Sisi mai ho I le ma whatatatonga na malesunga ia le ataua. Ia kolpam kalamo tato e whakasa TV. Ia. E la toi foi se whaasoa lai tuti a wā foi le au unanga ma le walau na walau foi le tua le nei ola ma toi fuan nei a inga. Ai ente tonunga ia. Te whamalosi lawa ia te roka penana. Whamalosi e whaile a onga. Langa ai malanga mai nei New Zealand e li le sa wā onga. E te re ropo te whawhena whaile. Whai sau a inga ma waselu mana I le lei olo a inga. Ai ere tai tonunga. Ele na o fo I tangata e a onga e ave I ai ele tua manuia. Lio. O le ale mea ua ngata I ai lau tau mwhai. Ai a whai o I ai se tā leni. So se tā leni ele whapena le whale tu. I tā leni o le kāmuka. O le whai. Lea I ase mea o le whai whakoanga. Whai aku. A kangola e whai wha maungi. Ele te telo a upa kuspaia. Mea e wha maungi mei. O fia o e ke kūlea me ke. Lio. O le ala foi lea. O loa lo mofo I tono sa mato aina ina ua tausina I o matua. Mani watuna I sa o tamaa ma sa usina. O I sa o tamaa I atua ma sa usina. Sa mato tausi a mato. O ufu na wala au le atua sa mato. E tala na I o mato mato. Ia mato. Ia o tō manuia. Ia whaunga o tō kuāmea. Pene ala ua o me newaita. Watana ngona I lola ia whamanianga I o hata matua ia. Reala na o te whaasoa I le netai. Ona o le tū taua o ma. Whai asi vai te lea I wau taua o. Ki tai ane. Anu alu whaunga ele o ile tāleni o le o te ulu ia wa awala mai e whamanianga.
e ua tele ni mea ua fai lelei fale atu e gata i matou fale i Samoa soasoani mai foi nisi o uso o le Amerika ma ia ma lei niusi soasoani so tauau ma lei ia te au foʻi taufagasa matou ai ia ua le gata laua uma le ato e fai ai ma le fale atu e ua tele ani a se taua maua mai lei i faamaniaga ia loʻu faamalosi au ia o tolu fanau toga e fai le aʻu ae afai ai ese talene o watu ele atu e te iloa e oe manuia i lau ai maoni la ia e fai maoni e fai talene o le te le iloa o le siʻaugala na ia mai le tua ia atu e ma lau ai na o na fai so tolua ma lau fanau ia solo atu faamaniaga isi ialo mai fanau koe mai ialo ma fanau se tatou o le gata se tatou atua matou aiga o aiga uma lava o se tatou atulu ia ia o se talanoa atu na lenei vaega le aso le agaga faaoloalo i lausoga le taua ia o le maua laua vanoa futialo manatu foʻi ia o upu ai a le atunuu o fai vaitapuaʻiga o fai vai e manuia ia ae ua maua lenei avanoa ia e fai foʻi sausaunoaga ia ua foi le tapuaʻiga aiga ia o nuu foi ma ekalesia miso se tatou atunuu o loo taputapuaʻi mai Samoa ia ai e taua ia te iloa lea lenei avanoa i taeao matagofie o le toe le gaga faafetai tapuaʻiga nai o matou aiga matou aiga i Salimoa le tusoa Salimoa ia o aiga foi se tolua i nofo alii ia mo le toe le gaga faafetai au tou tapuaʻiga tonu e le faigofie lenei mea matou te au maua ia iai alagona e suʻe ai le faamalama gavai atu le atununa ola ma fasoifua mai ai faafetai lotou tapuaʻiga ua aʻe ai ma le manuia faamoemoe alau fanau ia faafetai foʻi se matou ekalesia suga le iuli e viko ma le faletua le worship center ai magi lenei ia faafetai tele i lotou talo ma lotou tapuaʻi ia auā foʻi auaunaga alo fanau o le ekalesia o loo lofi agai le aso ma le aso famulia atu foʻi soso Samoa lava uō mai masani tonu o matou aiga aiga foʻi se o tinā i tuanaʻi faafetai lotou tapuaʻi faafetai foʻi lotou lagolago mai faamoemoe se mauaʻiga ia sisili ona faafetai o lausuga le iā taua ia ma lou soa foʻi ua fai ona maua lenei avanoa tatou tatanoa ai luga le fakasā TV faafetai foʻi le ekalesia le fakasā o le avanoa ua tuaina mai le onei faatauvaa e faalaʻu iloa atu ai nisi foʻi ia o faamoniaga le atua ua faapena ona faatuina e foʻi tonu o se matou aiga faafetai le outou agale faafetai foʻi loutou manatu mai foʻi lenei aiga faatauvaa famulia foʻi le atua e lausuga le iā taua ma le uso nei i le tatou faamoemoe ia faapena na fatumauina pea le mana o le agaga paia o le atua e lausuga ia ua foʻi le taitaina o alo foʻi fanau e tupu tonu se tatou atunuu mea foʻi o loo luagaloe ai foi upu o le poto upu o le fāaliga mai le alii e faaganeina pea i suafa i le upu o le alii i taimi uma tau te tulaʻi e folafolo lona finagalo e faapena na alu manamana lanau ina ia tele ni agaga e aiaina ma lona malo ia o muli seʻu faafetai le atua tai le atua i lona alofa mai lenei aiga ia ua manuia ai mea uma ua ana le seinoa ia tatou tele mafai ase lea pe ana leai Iesu Keriso tolo tatou ola ma tatou olaga ia se upu na lenei vaega o taeao mo le toe le agaga faafetai tele lava suafa o Iesu amen faafetai Pene toe faapulapula i le maimuaga le atunuu ia le tulaga o loo iai ia le tatou atinaʻi auā foʻi ia le maimuaga Samoa e New Zealand ia e afea ai ma mo le mauina ia le auaunaga le futialo o papasaki ia faafetai ia o le tatou etuesi lau iai tatou auaunaga le futialo o papasaki ia le o te iloa tatusisila mai ia o le tasi o le lua tasi lua pi
Preston Road i Otara. Lua tasi lua pi Preston Road i Otara. Ia o le nalo ia le tato au nanga fou lea o le tato tialo papasap. Ia ma le anganga whaoloalo le tele lava le nei aso. Tai. Ya ua whaafonga manino le mai moanga lo tātou watunu. Le foi ua au mai le whaasoa le sunga ia weta futialo. Ia e tu sai foi le atina e o le whale o tiulu i New Zealand nei. E ngata i leo le foi ua mai le na whaasoa. Ia le atina e o loo se tātou watunu o i Samoa nei. Ia mana tula le tātou porkalame ia ua tamau ainga. Mai foi ia fautuanga i mai moanga alo mo whanau e so tātou watunu. Ia e mise foi la tou fufua e whaatule nei atina e o whale o tiulu. Ia watu nai le mai moanga ma sisila le tātou watunu. Ia e whau tātou wa e fautele. Sa mātou fsoswani ala tule nei porkalame. Ia awale fauwina o tātou ainga e mise le tātou watunu. Ia molile nganga whaafitai. Lau tofa to ainga le nei taiao. Ia por tātou porkalame fo. Ia mana tole ua. Paila usao, awale mai moanga tātou watunu ue ala tule nei porkalame. Mātou talo e molo malos. Molo soifua lau le lei. Ia awale tautua ina o sio tātou ainga. Ia ma o tātou watunu. Ia ini atunu ue peione e sauna. Ia ele whaingo fie lava. Ia e o le fi nau lava. Ia ina ia manuia ia tapua inga o loo. Tapua i sio tātou watunu. Ia moli foi le nganga whaafitai, le whale o loo whaatuanga. Ia o nol lango ino tātou porkalame. Ia fia stof te tas. Ia au sala fo ia sa mātou ngangana le nea fiafi mana waunanga le whakasa TV. Ia e matua atu i le tō whawhaitama le tātou watunu. Ai manuia tele nea fiafi. Tātou toi whiloa e dvai aso mua mua. Tō whaseifu.